organización Matanceros. Dice, soy sonidero de corazón, eso nadie me lo va a quitar. El tema que le gusta me jala, la Monse. Vamos a abrazo, Visayas. DJ Veneno. ¿Cómo se llama? ¿Cómo se llama? Siento una voz que me dice. ¿Cómo me dice la voz? Para Pepe Mix, Arturo, Quique, Toño. Ellos son organización. Ellos son organización Matanceros con sabor, dice. Estás engañando. Sonido Poli de la Campestre Aragón. Y la familia Rendón. El famoso Canica. Ándale, mi Monse. No puede decir. Que venga, que es sabroso para darle bienvenida a mi gran amiga Benji. No te quiero advertir. Oh, se entera. Se trabaja. Vámonos, Regio. Ayuda a mi vieja, sí. Ahí nos acompaña, sí, señor. Para toda la banda que está presente aquí. Eres Rivera. Y las secretarias hermosas,